Malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. Banɛ ruac kɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛy dhuaran. Kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn nhiam banɛ jɛ tok kɛ breaking news kɛ Gambela. Nɔmɔ jɛn dɔŋ banɛ tok kɛ jɛ. Diɛ jɛ dɔŋ mi kɛn report kɛn yɛ jek. Go̱rɛ jɛn ɔ bi mɛn tuɔɔk gua̱a̱th mi bi jɛ ŋa̱c. Tëëkɛ jɔm ca lat mi dɔŋ dee kɔn diaal rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋdɛ rɛy dhuaran kɛ Gambela. Kä banɛ ruac bä kɛ tin diaal kɔn a tuɔɔk wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ luk ɛn ca luk ɛn walɛ. Kä banɛ ruac bä kɛ other report ti ca nuŋ rɛy wi̱c kɛ South Sudan wut ɛ cɔal kɛ la Vice President James Wani Igga tëëkɛ jɔm cɛ lat cɛ South Sudan cɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱n ɛnɛ. Jɛn South Sudan cɛ rɛ kɛ gumɔrɛ kɛnɛ Saddam. So banɛ jɔw liŋ ɛn jɔwdan ɛn cɛ lat gua̱a̱th mɛ. Tuɔɔk nɛ jɛ gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ Gambela, dhɔran kɛ Gambela. Report ɛn ca nuŋ ca lat ɛn ɣöö ci federal government cikɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn la kua̱r kɛ Gambela. Cikɛ ruac kɛ kui̱ malkä. Alo ca lat ɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n, ba lat ba jɛ tok alo bi nɛy diaal lat kɔn tin la government worker kä Nuɔri ɛmɛn bär bikɛ wee, bi kɛn wä kä ŋa̱t bi kɛn wä gua̱ lat. You know. Ruac ɛmɔ ca lat kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ rɔɔdɛ pay wä kɛ jɔwdan ca lat. Ŋot ɛ bä rik ti ŋuan ka thi̱n ni gua̱a̱ mal kɛn mɔ. Mɛn la sad news in walɛ kɛ report cɛ jek kanɛ confirm ba bɛ jɛ lar yɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ Nuɛr mi ca yiath kä Gambela kä roundabout. Question dan dee kulɛ thop kulɛ wä kä roundabout di kiɛ Mazuria Gambel gua̱dhi dan inak ram nhiam nak jɛ thi̱n. Nɔnɔ dee la thiec. Dee la thiec ko nɛnɛ. Why? A duɔ̱ɔ̱p diɛn, you know. Mɛ dee raan dee rɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ kɛ bɛ wee kä jɛn gua̱th cual kɛ mɔ, bɛ wä kä roundabout kiɛ bɛ wee kä Mazuria. Kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö riɛk pay tuɔɔk. You know, dee nar diɛn thiec kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛn wä bi raan bi jiɛn kä bi rɔɔdɛ jakä wa ji̱ yiath. Manɛ mɔ nyoth jɛn ɣöö dee la min cual kɛn ɣöö kɛ raan kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn min tuɔɔk kä Gambela liŋ ɣöö kɛ ji̱n mi dɔ̱ŋ thiek riŋ mi ci tuɔɔk ci dee lɛ go̱r ɣöö ji̱n bi wä rɛɛ kä ŋi̱i̱c jɛn ti ko̱r tëë thi̱n, you know, dɔ̱ŋ dee ji̱ moc kɛ riɛk dee ji̱ näk raan. So ci right thing jiäkä. Ci raan dee wä rɛɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ca yiath kä Gambela rɛy Gambela ɛn walɛ, according to information dan cɛ liŋ, mi go̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ kɛ ta̱a̱ mɛ mɛn ca nɔŋ kɛ jɛ. Dee kɔn kulɛ lueŋni nɛ kɔn nuɔ̱n nɛnɛ. Please, mi ti kɛ Gambela. Cäŋ lɛl la mal mi tëëdi ca tha̱a̱nyɔ. Ciɛ go̱r nɔ bi jal, bi wee rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela. Teni gua̱th dan ti thi̱n. Cu wee ba ji̱ lɛ wä yath kiɛ ba ji̱ lɛ wä moc kɛ buɔ̱t. Ɛnɔ kiɛ ba ji̱ lɛ wä näk. Ala ber kɛ ready anytime. Mɛn go̱r kɛn wä bi kɛn wɛr bi kɛn a thär. Kɛn ɛ kɔn target diɛn kɛ la̱t kumɛ. Cɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö media ni kɛn diaal kɔn ruac kɛ thi̱n, including Islander media ni, lat kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuɛri. Cak cak ti thi̱n ɛ wänɛ kä Ethiopian Human Rights Commission, mi ci kɛn lat unfair, kiɛ thilɛ thuɔ̱k mi ti thi̱n, mi nyoth ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ rut guic bɔn ɣöö mi cɛ kuɔnɛ kä media ni buny, kua cak cak kua jɔ lat thi̱n. Of course, ŋäc kɔn ɛn ɣöö tharɛ kɛɛliw ɛ cak cak, lo̱c cikɛ thuɔɔk ŋäc kɔn ɛ. But buny, kui̱c kɛn min daal lɛ rɔɔdɛ kɛ nɛy ti la pek kɛ min naan ci cup kä kɛ. Ɛ jɛn ɛn lany kɛ kɔn ɛ bɛr. So bɛr la wee kɛ bi kɛn kac bi kɛn ɣɔw lat, and then after that ba cu lan jɛn ɣöö nɛ mɛ ɛ thuɔk, you know. So nɛ mɛni, ɛ kɛl mi tuɔɔk ɛn tämɛ, mi dee yɛn diaal yɛn ti kɛ ŋa̱c thi̱n ɛn ɣöö thilɛ mi gɔaa mi lɛ rɔɔdɛ kamdan kɛ bɛr. Cäŋ ba lat ɛn ɣöö yɛn i̱ mal a ti thi̱n cäŋ bi kua̱r kɔn bi kɛn ɛ tha̱a̱ny ɛn mal ɛmɔ. Cɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɔn mi naan tuɔɔk dee kɔn cu liŋ i̱ banɛ wee rɛy mal kɛn ɛmɔ. Ri̱w nɛn ŋuan ŋäc kɔn kä run diaal ila mal a tha̱a̱ny kɛ within a day ba jɛ däk kɛ kɛn bikɛ na bi kɛn kɛ näk. Mal ila tha̱a̱ny kɛ ci na cikɛ li̱w thi̱n ba root cause ba jɛ päl ci na bi ruac thi̱n. Kä root cause in tämɛ cɛ jɔɔc clearly kɛ jɔwdan lat kɛn kɛn bɛr. Lat kɛn ni ɣöö näk kɛn Nuääri kɛ kui̱ muɔ̱n. Jɛn kui̱ muɔ̱n nak kɛ Nuääri mɔ. So ji̱n mi rɔɔd ja̱ na̱kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi thil thar ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱r jɛn ɣöö dee ruac da̱a̱n lat kɛ Nuääri dee jɛ liŋ thilɛ mi cuali man. Nɛ mɛ dɔ̱diɛn dee wä dɛr wek ni kɔn la la̱t kumɛ kä gaat Nuääri. Tëkdun ɛ very important. Ci kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ ni di buɔ̱m buɔ̱m ti ca näk. La yi̱ wi̱i̱ a näk ni gua̱a̱ la̱t. You know, I am one of the target. So cɛ lo̱k ɛn ɣöö bä tëkdä bä bath commission ɛmɔ. Cɛ rɔɔdä kap cuɔ̱ŋ bä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö bar cɛ ji̱ päl. You know, it does not matter. Mi guic kɔn ɛ ben ɣöö mi ciɛ jɛn dee ŋuɔ̱n ɛ Gambɛl dee jɛ daak dee bär rɛy kui̱dɛn dee nuɔ̱ɔ̱r rɛy kui̱dɛn dee ni ɣöö ba ji̱ wi̱i̱ a na̱kɛ ba mal ba lɔ lat ko̱r. Nɔmɔ diɛw jɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ. So yɛn ɛ kɔl a lat kum please. Go̱r jɛn ɣöö bia car. Run mi wa inɛk run thil ram bi lɔ ruac kɛ kui̱dɛ ba lɔ tha̱a̱ny ni mal ko̱r. You know, go̱r yɛn car, okay, go̱r yɛn ŋi̱eth. Ala tëkdun ɛ very important. Di yɛn family kun di yɛn kɛ luäk. Di yɛn gaat kun di yɛn kɛ luäk, community dun di yɛn luäk, then ɔ bi raan bɛ tëkdɛ bɛ jɛ ɔ bath. Mi bec bec. So ɛ nyɔk, mɛ rɔ diɛn dɔ̱ŋ diɛn thop, kɛn kɔn wä kä lɛr, banɛ kulɛ wä thi̱n. Nɛy ti kɔn tin lɛ rol buny. Diɛ yɛ canɛ lɛr canɛ yɛ thop ni wän. Nɛy ti rol buny, ce̱tkɛ Mizan, ce̱tkɛ Jima, ce̱tkɛ Metu, ɛnɔ, ɛ wen ni kä Addis Ababa, kɛ rian kɔn in ti kä Addis Ababa. Ɛnɔ, mi ti kä Addis Ababa, go̱r jɛn ɔ cia ruacni ciak bi liŋ piny. Ɛnɔ, cɛ liŋ ɛnɔ wa tëkɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ca dee näk, ɛ bɛr, wa bɛr ri kɛ na thiec ɛnɔ go̱r nɛy ni ri kɔn ruac kɛ thoŋ na, thi ruac kɛ thoŋ Nuääri, Nuääri kan, thiec kɛn area ni kɛn address ni. Kɔ bi kɛn na zuya muli kä mi kɛn cieŋ ji̱ kɛ lo̱ thil nɛy ti ŋuan di thi̱n, and then dee kɛn na dee kɛn kɛ näk. Go̱r jɛn ɔ bi wi̱dun bɛ ti cuŋkä yɛn Nuääri diaal. Ji̱ mɛ nɔnɔ bäni, mɛni nɛy tin kɔn in te kä Metu. Kɛ nyɔk kɛ Mizan, kɔ Mizan mi nan ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɛn guaran ti bɛr ti thi̱n. Ca lat bä nuɔ bɛr bä ka thi̱n, especially police ni kiɛn, jɛl kɛ rɛy riak kä Mizan lɔ go̱r kɛ Nuääri bäni. So go̱r jɛn ni wɛr ti kɔn thi̱n, go̱r kɔn wi̱dan bɛ ti cuŋkä. Nɛy ti ca kɔn bi päl, go̱r kɛn score, go̱r kɛn näk nath. Thil mi rɔ diɛn mi lät kɛn gua right now. There's nothing mi lät kɛn part kɔ bi kɔn näk. So nɛ mɛ derɛ wee nɔnɔ wi̱dun a ti cuŋkä, kɔn ci ja̱ liŋ piny. Mɛn rɔ diɛn, go̱o̱nydiɛn kɛn, bär, gɔny kɛn kɔn, but thar kɛ liw ɛ cak cak, la wi̱i̱ a ji̱ kɛ lol ɛ zero. Di yɛ nɛn ɛn, kɛ ruacni lat kɛn kɛ online, ruac kɛn la nɛy ti lɛ tiɛ ci yɔ̱ŋ. La kac kɛn wɛn ɛmɔ, kac kɛn wɛn ɛmɔ, cɔl kɛn kɔn ɔ kɛ kɔn nɛy ti mɔ ti la muɔ̱n la ka mac, nɛy ti mɔ ti na̱k kɛ kɛ, you know, nɛmɛ ɛ rɔ̱ŋ kɛɛliw kɛ kɛ. Kɛnɛ ti kɔn la lo̱k ɣöö bi na cieŋ kɛɛl. Ni do̱r mi di̱i̱t mi majority, dɛr ku la land grabbers di in which way, you know. Jiɛ yieen ci mun a mac, kɛ mɔn kɔk kɛn ikɛ. Ku kɛn lɛ kok buny, kɛn buny ti ku la ruac ɛn tämɛ ce̱tkɛ mi cɔal kɛ Ethiopian Human Rights Commission dan. Mɛn dee ku la lan ni truth, ku kɛn la wä lan ni misinformation. Kä ŋäc ki mi naan lɛ rɔɔdɛ. A lo̱ mi nyoth ɣöö di, ala UN kɛɛliw, a United Nation mission kɛɛliw, kiɛ ni ti kɔn tin ku ti refugees ti kɛ pinydiɛn, you know, nɛy diaal a ti kɛ bär la kua̱rkiɛn ɔnɛ. How can we expect a legit information from them? Kä kɛ bär kukɛ control a rol buny. So any information mi ci ben, a cäŋ lɛl la ŋu bä, lat kɛn ɛ ci nɛmɛ ten ɛn, a cä kɛn kɔn kɛ tharɛ kɛl wee zero. Kɛ ŋa̱n thi̱n a, kɛ bär ti kɛ information diaal a tɔ. Media ni kɛn diaal mi na thi̱n lat kɛn kɛn diaal kɛ ka̱ny ni ci Gambɛl cɛ dee mɛn wä nhiam. Ni ɛn ta̱a̱ ruac kɛn kɛ jɛ bä dee na lead kä riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ri kueth kɛ na kɛ kueth ti bɛc bɛc. You know, kɛ kɔn a, so go̱r kɔn cuɔp duac bi kɔn guic ɛ guak duɔp dan dee kɔn ra riali kɛ jɛ. So nɔmɔ dɛr wee kä yɛ, mi ci mal ca lar wee ben ɛ Gambɛl ɛ cua fall for that. Of course, dee nhɔk kɔn mal, but cu wä rɛɛk, cu wä jal, wi̱i̱ kä kɔn nɔr cɛ gaat wee rɛ kɔn la cieŋ ni guäth kɔan ni wä kɛ mi̱n rɛɛk dhɔr bɛr wä kɛ ni rɛy rɛɛk. Guys, ci bar yɛ bi pɛl lar yɛ thuɔk. Okay, be careful this time. Time mi dan ɛ different. Yɛn ɛ Nuɛr kɔn in la nhɔk ni yik tin wee bikɛ wä dhɔr bɛr. Ite mi nɛn yɛn la nɛ ruac yɛ all the time, you know, please be careful. Cäŋ wa yɛ rɔt piny cɛ bi gɔaa bɛr. Bɛr, ram mi mɔ mi ŋäc ciaŋ jiäk tekɛ. Lɛ kɛn a ŋäc ɛ lo ɛ gua̱n tɛɛr in cikɛ ɛn am number one kä kɛ. Ɛnɔ, ko ŋa̱cɛ nɔ jiäkiɛn diaal lät kɛn kɛ ti bɛc bɛc, ti ci cup already, cɛ go̱r ɔ tëë mi rɔ diɛn bi lɛ kui̱c mi, takɛ zero respect for them. Zero. Cɛn kɛ luth. Ko kɛ nɛy ti mɔ ti nak kɛn na thilɛ kɛ luth kɛ humanity. La näk kɛn ni, bi kɛn ni la̱t ɛ jiäk, ŋuk kɛn ni, ku Ɛ too much, you know, mi ŋäc yɛn tin kɔn lat kɛ bɛr. Kɛ nɛy ti dee do̱r kɛɛliw dee kɛn ɛ kui̱dhä. Nɛy ti thil luth. So nɔmɔ di yɛn ɛ guic ɛn ɣöö bɛr cikɛ ji̱ ŋa̱t kädan, cikɛ ji̱ maar kädan. Ɛ nyɔk kɛ do̱r mi tɔt. Ɛm duɔ̱p ɛ dee kɛn ɛ kɔn ɛ bä gɛy ɛ kɔn, but ɛ thil mat kädan ci mɛ la lar kɛn ɣöö yɛn thil ɛ mat, of course, ba yɛ yɔ̱ŋ, ba yɛ lat ɛ jek, you know, ti diaal ɛ ti bikɛ tuɔɔk kä yɛ. But mi kɔn ti kɛ mat, yeah, thil ɛ riɛk. We can do better. Wanɛ kä report dɔ̱diɛn gua̱a̱th mi banɛ kulɛ wee kä Doctor Riek Machar. Report mɛ mi ben nyuak yɛ kɛɛlɛ. A jɔwä ca lat wi̱cdɛ cual kɛ Vice President rɛy wi̱c kä South Sudan ala Higa. James Wan Higa tëë kɛ ruac mi cɛ lat kɛ kui̱ cieŋ tin jiäk ti kɔn tuɔk rɛy wi̱c kä South Sudan. Ci Wan Higa cɛ South Sudan cɛ lat ni ɣöö ti gua̱n jiäkni tëë thi̱n. A jɛn i̱ South Sudan ce̱tdɛ kɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah. Min i̱ guic in the Bible ŋu ca latdɛ kɛ kui̱ Sodom and Gomorrah. Wi̱c tëë cuŋkä gua̱a̱th mi mɔ puɔ̱ny kua̱r lat kɛ ti jiäk ca thuɔ̱k ca jɛ lät lät, you know, kuën wut wut, tɔc wut kɛ wut, tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti bɛc bɛc jɛn ca ci Wan Higa jɛ ca dɔni kɛ South Sudan. Vice President Doctor James Wan Higa cɛ ruac jɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ morality kä min te rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö South Sudan pɛrɛ kɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah kɛ cieŋ den jiäk tin kɔn ti thi̱n gua̱a̱th mi li̱w naath thi̱n. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ dan te kɛ South Sudan ci ɛn ta̱a̱ tekɛ naan ni wal. Ni mëë dan ni ka̱n South Sudan ka̱n jiäk. A jɛn ca ta̱a̱ cieŋ mëë dan mëë tekɛ kɔn ca jɛ ba̱ny jɔk. A jɛn ɛn tämɛ ci lɛr cɛ di̱t, ci näŋ naath cɛ di̱t, ci nɛy ti kɔn kuël kɛ duel cikɛ di̱t. Alo a wen kä ti diaal ɛn kɔn tin a mɛn abuse of power. Ca ji̱ ka̱m lua̱ŋ, ca ji̱ ka̱m power, bi abuse, bi use kɛ duɔ̱ɔ̱m ci ɣɔt a lot. Doctor James Wan Higa ruacɛ kä mɛ cual kɛ National Prayer Breakfast rɛy wi̱c kä South Sudan mëë ca lat ɛ Kiir Mayardit, kɛ ta̱a̱ dan ɛn go̱o̱rɛ jɛ nɔ dee nɛ diaal dee na rɛn palikä, dee na loc rɛy markä. Bara mi ce̱tkɛ nɛ mɛ, ɛnɔ ca guic ca criticize ni ti ŋuan ɛn ɣöö mɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kɔn Kiir mi ram mi mɔ mi go̱o̱r ɔ bi naath bikɛ tekɛ mal ci mi cɛ lar ɛn ɣöö iɛ national prayer la duŋ malkä. Mi ruacɛ kɛ kui̱ unity kiɛ reconciliations kam nɛn in kɔn ti la ji̱ tɛɛrɛ. Dee start kɛ Doctor Riek Machar. Derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ ka̱m raar rɛy ti jiɛn. Derɛ ka̱m raar rɛy ti jiɛn and then dee kɛ wee kä mal before ɛ kɛn national election ɛ kɛn ɛ ni cop. Mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ kɔr lɛr kɛn mɛn bɛnɛ. So ci Wan Higa cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat. A jɛn ɛn tämɛ thiec jɛ ni diaal rɛy wi̱c kä South Sudan kɔ ci kueny kuarɛ cɛ thiak kɛ 2026 ala general election. Ɛn ɔ dee ni diaal dee kɛ cieŋ ji̱ jiäk ri dee kɛn kɛ päl. Ci na dee wä kɛ mi näŋ na rodiɛn dee nɛy ti kɔn ti la kuat dee kɛ rodiɛn ŋɛth. Lo dee ri diaal dee kɛ rialikä. President Salva Kiir Mayardit ci mɛn da̱a̱n ɛn guic kɔn jɛn cɛ ruac ɛn ɣöö cɛ pal ikɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Jesus dee a duɔ̱ɔ̱p dee rɛ jɛ bo̱o̱th. Kä jɛn ɔ cɛ go̱r ɛn tëëk mal mi dee ben. Salva Kiir Mayardit jɛ ram da̱a̱n ɛn lo̱k ɣöö dee mal dee rɛ te thi̱n. A cäŋ ni mɛn thiecɛ kɛ God guidance kiɛ kɛ ɣöö dee Kuoth a bo̱o̱th. Rɛy ruec kɛ mi naan tëë thi̱n ci ruecdɛ cɛ jiɛɛk kɛ ɣöö ram mi mɔ mi ciɛ go̱r rɔ bi naaw rɛy malkä go̱r jɛn ɣöö bɛ tekɛ lua̱ŋ kiɛ bɛ power bɛ jɛ kɛp cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ go̱r rɔ dee kɛn tekɛ lua̱ŋ bäni. Ma ram mi mɔ wi̱i̱ mi that lo̱k jɛ ɛn ɣöö dee mal dee rɛ te thi̱n. So dee kulɛ la kuäär di kuäär mi li̱w na kä jɛn i̱ ciaŋ kä cɛ mal ciɛ go̱r rɔ bɛ la. Ɛn di manä lat kɛ gua̱a̱th mɛ ɣöö jɛn derɛ national election derɛ jɛ jak kɔ ba jɛ lat a lɔr a jɔc ce̱tkɛ mëë dan i̱ ca wän ɣöö dee jɛ wän cua jɛ postpone. Ɛn tɛm ruac nam ruac kɔn ɛn tɛm ci Kiir Mayardit cɛ ŋot bä a jɛn ɛ ba national election ba jɛ lat, but canɛ wee kä report dɔ̱diɛn mi dee kɔn liŋ. Rɛy wi̱c kä South Sudan ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ luäk kuthni kiɛ luak Kuɔth kɛl wa cikɛ ciöt. Cɔl kɛn Kiir ɛn ɣöö nɛ nhɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kä go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi nɛy tin kɔn tin la political detainees bikɛ dhil luny. Ci ji̱ luäk kuthni rɛy wi̱c kä Juba wa ci kɛn Kiir cɔl ɛn ɣöö dee Doctor Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ dee kɛ luny before ɛ kɛn New Year kɛnɛ ni ben. Sorry, kɛn Christmas kɛn ni ben kä kɛn New Year kɛn ni ben. Kɛ that order. Kɔn Christmas cɛ thiak kä bi na wee kä New Year, ci kɛn ri kɔn la ji̱ luaak Kuɔth cɔl kɛn Kiir they are appealing ɛn ɣöö dee Kiir dee ni diaal kɔn ti la political detainees, dee kɛn kɛ luny. Ɛ luak Kuɔth ɛmɔ, ɛ luak Kuɔth mi te rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛn itin kɔn in ciöt ɛn ɣöö dee kua̱r diaal dee kɛ luny, cikɛ ruac kɛ kui̱ First Vice President Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ ɛn ɣöö dee kɛ luny. Cikɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Benjamin Bol Mel, ɛ ca woc kä ca yiɛn ɛ Kiir Mayardit, ca ji̱ detain ja dhɔrɛ ŋäc kɔn Bol Mel. Cikɛ ruac kɛ kui̱ ɛn ɣöö dee jɛ ka̱m raar, cikɛ ruac kɛ kui̱ Akol Kɔr Kuc, ɛn ɣöö jɛn dee jɛ luny bäni. Kɔ tëë rɛy ti jiɛni kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan mëë ci ko̱r mëë ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba mëë ca jɛ woc, ɛnɔ, cu Kiir cuɛ lath rɛy yiɛnɛ. Right now, kunɛ ti ciöt kɛn nɔ dee ni diaal ti dee kä luny kiɛ dee kɛ bi raar rɛy ti jiɛn kɔ dee mal dee jɛ la dee na wä kä national election a gua, kä ti kɛn Kiir rɔ lɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɔ mi gua kɛ jɛn dan a go̱r kɛ bäni rɛy Kuɔth. Ɛnɔ mi ji̱ ram mi ŋäth Kuɔth la thuɔk ɛn thin bi dhil car kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee wecdu dɛr wä nhiam kɛ jɛ. But Kiir Mayardit, nyir in tekɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ danɛ cɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben, ɛnɔ cɛ nhɔk bä ɛn ɣöö derɛ nɛy ti derɛ kɛ luny. But ɛ ciöt mi pay ben ɛn ɛmɛ kɛnɛ tin kɔn, tin la leader ri luek kuthni. Ŋäc kɔn ɛmɛ to add on top of that, kä kɔn kɔn Nuɛri, kan Nuɛri mi nɛn ɛ ciöt kɛn ɛn ɣöö dee raandiɛn dee jɛ luny. La lat kɛn ɛn ɣöö ci kɛn dee involve, kä peace in the government, ɛ peace in the community. So ɛn community du mi thilɛ jɛ mal, dee kui̱c mi derɛ kulɛ tekɛ mal i̱di. So ɛn ɣöö bi na bikɛ ciöt ɛ math kɛnɛ diaal ɣöö dee kɛn ciöt kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ thi̱n as a leader kä church dee ri ciöt bä ɛn ɣöö ram mi a luny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan ɛn, go̱rkɛ ɛ Kuoth bä. But Kiir ɛ jɛn ŋɛɛth ɛ Kuoth ɛ bɛ na cɔl kä jɛn ɔ, tëëkɛ ji̱ tɛɛr ti yɛ la̱th rɛy ti jiɛn, kɛ cak cak ɛ dan ɛn lätdɛ kä cɛ go̱r ɣöö derɛ dee in, election dee jɛ lat kiɛ kueny gui̱ni kɛ dualɛ. Cɛ mi ŋäc kɔn dualɛ kɛ ɣöö dee kueny kua̱r dee jɛ lat. So mi ci ti nɛmɔ Kiir, jɛn kua lat ɛn ɣöö cɔl ɛ National Prayer Breakfast rɛy wi̱c kä Juba wa jɛn, go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mɔ mi ba jɛ ŋäth kɛ jɛ. Ɛ ni ti kɔn ti la, loyalist kä jɛ kɛ ni ti kɔn ti la international community. Wa kun ɛmɔ ko jɛ adapt ko ba guic ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi ɛ peacemaker, kä cɔl nar ni ɣöö palɛ tribalism, latdɛ reconciliation, latdɛ unity, matdɛ rudun kam ni kun ti diaal ɛ tɔ̱ ɣöö ba kɛ liŋ ɛ ŋa, international community. Ɛmɛ ni gift bä ni ti thopɛ gift ni, luäk kɛn orphan ni tin kɔn ti thil, ciɛ manikiɛn, kɛ ɣöö ba thun ba ka̱n kɛnɛ video ba wul kɛ jɛn ɣöö Kiir Mayardit nhɔk jɛn ɣöö dee mal derɛ thi̱n ba thar ni mɛ kɛɛliw, siasa, ka jɛn mɔ kɛɛliw. So ji̱ luaak Kuɔth cikɛ ciöt inɔnɔ mɛ yɛn nɛy ti kɔn la Nuɛr bɔni go̱r jɛn ɔ di yɛn the same thing di yɛn a lɛt di yɛn a ciöt. Kɔ di yɛn kɛ luek kunh ti ŋuan, ti ŋa̱ckɛ kä di yɛn kɛ kua̱r bɔ ti di̱t rɛy cucni. So ɛŋu mi ci yɛn a ciöt kɛ jɛ ɛn pastor la dee ŋu ɔ bɛ country mi guic jɛn ɔ tëë ram mi ca yɛn bikɛ ciöt bi kɛn puɔ̱nynɛ wut yal kɛ Kiir kɛ ram mɔ mi tekɛ luaŋɔ mi tekɛ power bi kɛn a thiec jɛn ɔ please go̱r nɔ bi mal bɛ ben. Ba thilɛ pastor Nuɛr i̱ jiöth kɛ min thop ni la, jiöth kɛn ma la thop ni ciaŋ kɛ ni ti kɔn ti la ji̱ Equatoria, kɛn, tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni ba Nuɛri nɔ ɛ very rare lɔŋ nɔ bi kɛn ciöt kɛ kui̱ malkɛ ci kɛn ma la ciöt. La guic kɛn jɛ nɔ ram mɔ, guɔ ca yɛn thinɛ mi go̱o̱ri jɛ. Cɛ ni diaal kɔn in dɔŋ lo̱kɛ Doctor Machar guic kɛn nɔ Riek Machar derɛ cu rot ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä thi jiɛn cɛ dee la bɛ raar. But, bɛ raar, kɛ luaŋ Kuɔth cɛ mɛ da̱a̱n ŋäc kɔnɛ ko ɛn, wä bi South Sudan bɛ te malkä tëëkä jɛ. So na mɛni dee a la jɛn da̱a̱n go̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl, kɛ kui̱, nɛn tin kɔn tin ci pal luaak Kuɔth kɛ wä dee mal derɛ ben kä thiec kɛn Kiir Mayardit. Wanɛ kä lɛr dɔ̱diɛn, rɛy wec kä Juba kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ cäŋ 22, kä pay wɛɛr ruɔ̱n 2025. Cɛ jɔɔc ɛn gua̱a̱n ɣöö ca luk ca nyɔk mi loc kɛ yethin luk Doctor Riek Machar kɛn ni da̱ŋ bärɔw tin kɔn i̱ cakɛ yɛn kɛɛl. Ɛ rɛy luɔk ɛmɔ, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ca mi cɔal kɛ cross examination ca jɛ la̱t. La nɛn in dhiecdiɛn ti kɔn kɛ nɛn in dhiecdiɛn. Nɛn in dhiecdiɛn, wa ca jɛ thiec, but kɛn all the detail kɛn kɛ ben right now ŋot ɛ ka̱n kɛn ni, ka̱m raar, but ca gɔr mi tɔt kä ruaadɛ ni ɣöö ca Doctor Machar, special court hearing ca nyɔk mi kua jɛ adjourned kiɛ ca jɛ ka̱m nhiam. Alo ba jɛ wä guɔ̱r kɛ cäŋ kä 5 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Kɛ New Year cäŋ kä 5, kä pay 1 ruɔ̱n 2026, ba jɛn court hearing ɛmɔ kä special court hearing, kä First Vice President Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛn nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw ti kɔn ca gɔany kɛɛl ba nyɔk mi wa jɛ lat kɛ jɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmi. Ca court case ca yuk gɛk ɛn cäŋ ɛmɛ ɛn walɛ, Kä ɣöö bi kɛn ɛ wä nyɔk mi lat kɛ jɛ ni kɛ jɛ New Year. So jɛn ta̱a̱dan lɛ ro̱o̱dɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci nɛy tin kɔn tin lat kɛ kueny kua̱ri kɛ tetdiɛn ci kɛ report ci kɛn ɛ lat. Mi kɛn report mɛ kɔn kɛn yɛ jek bɛ go̱r bɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ci kɛn ɛ lat ni can ruacɛ ni kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci pay wä gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tɔ, ca lat ɣöö nɛnɛ wa ci nɛy tin kɔn tin ti kueny kua̱r ti ti kädiɛn. Kɛ jɛn jiɛc lat in walɛ, i̱ bi kɛn announce ɛn ɣöö ba December 2026 election bɛ la jɛn cäŋ ɛn da̱a̱n ba national election ba i̱ lat kɛ jɛ. So right now ci report ɛmɔ cɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, mi bi kɔn diaal ɛ liŋ, new report pay kɛn ɛ la̱r rɛc ɛn tämɛ, teni kɔrɛ kɛ community tɔt. Kɛn itin kɔn tin ti kueny kua̱r ti pinydiɛn, ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ, ɛ very sad at the same time, di lar yɛn ɣöö jɛl luac ɛlɔ̱ŋ, okay, mi report mɛni. Nɛ tin kɔn tin ti kueny kua̱r ti tit kädiɛn, kiɛ National Election Commission, ci kɛn ɛ confirmed ɛn ɣöö nɛnɛ ba kueny kua̱r ba jɛ lat kɛ data ni kiɛ population census mëë ca lat kɛ 2010. Election ëë ca lat kiɛ duŋ Independent Days ëë ca lat kɛ 2010, bi kɛn data ni kɛ, bi kɛn kɛ use. 2010. Mi kɛn mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ba kueny kua̱r ba jɛ lat kɛ data ni ti ci duɔth jɔk dee lar ɛn ɣöö right now, maybe 15 years later, ɛ kɛn data ni kɔn ba wä use. So right now, mi ba wä use ni 2010 data, ce̱tkɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat jɛ gua̱th mi. What do you think? Gui yɛn ɛ di? So cikɛ decision mɛ ci kɛn lat, cikɛ agreement ci kɛn lat kɛ part ni diaal. Kɛ jɛn revitalized peace agreement ni dan ni ca ku delay kä ca lɛ lät. Ɛnɔ ŋäc kɔn diaal mi dan ni ca lat. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ala national population census. Dee jɛ lat before ɛ kɛn kueny kua̱r kɛn ɛ tuɔɔk. But ci Kiir Mayardit lat ɣöö nɛnɛ tämɛ. Ɛ kɛn ni kueny kua̱ri ba jɛ lat ɛ cäŋ thilɛ population census. Ɛ mɔmɔ go̱r jɛn ɔ dee jɛ kuɛn yɛ kɛ thok kawaini, right? Sɛn thilɛ riɛk kä kɔn. So let me read it out. As South Sudan prepare for the December 2026 general election, the National Election Commission has confirmed that voting will be conducted using the 2010 constituency boundaries. The decision follow an agreement by parties to the revitalized peace agreement to delay the conduct of a national population census ahead of the poll. The decision follow an agreement by parties to the revitalized peace agreement to delay the conduct of a national population census ahead of the poll. Speaking to the media in Juba on Monday, the chairperson of the National Election Commission, Professor Abednego Akok, say the move is guided by the National Election Commission Act of 2012 as amended in 2023. According to Professor Akok, the law require the commission to revert to the constituency arrangement using during the 2010 general election when a population census has not been conducted. Under this framework, the commission has declared a total of 102 national geographical constituencies distributed across the country's 10 states and three administrative areas. Central Equatoria State has 14 constituencies. Eastern Equatoria State has 11 constituencies, while Western Equatoria State has eight constituencies. Jonglei State, including the Greater Pibor Administrative Area, has 17 constituencies, while Unity State, including the Ruweng Administrative Area, has seven constituencies. Upper Nile State has 12 constituencies, Lake State has eight, and Northern Bahr el Ghazal State has nine constituencies. Western Bahr el Ghazal State has four constituencies, while Warrap State, including the Abyei Administrative Area, has 12 constituencies. The commission say detailed names and information about the constituencies will be published on the official National Election Commission website and in the print media in line with section 41 of the law. As preparation for the 2026 general election continue, the National Election Commission has urged the public and stakeholder to rely on official publication to understand their constituencies and follow the electoral process. So, ɛ jɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn ɛn kueny kua̱ri ba yuni ta̱yɛ dan ɛ ca boundary ni ca kɛ rialikä jɛ kɛ 2010. So what do you think? Guiɛn ni wä bä gua without Doctor Machar ti kä thi̱ji̱n, you know, ram dan la peace signatory. Mi ci rɛ na mi guiɛn ni wä bä lät. Guiɛn ni wä Riek Machar ba jɛ ba̱ny piny, cɛ bi participate kɛ election. What do you think? Mini comment du mini jɛ drop gua̱a̱th mɔ. Ɛn wä ba kueny kua̱r ba jɛ la, thilɛ population census thin, ca pek na ca bi ŋa̱c ba lɛl yɛ kɛ 2010. Ku lɛl a ni di cop kɛ di ci riarɔ. Ku lɛl a gat cop kɛ di ci dit in tɛm kɛ ci gat ci wen kɛ 7, ci wen kɛ 15. A nyɔ gua̱a̱th idan kɛ 2011, tëë nɛy ti kɛn vote kɛ dɔ̱ŋ they are under age, but right now ci ka nɛy ti dit ɛnɔnɔ. Kä nɛy ti kɔn ci riar pek diɛn di, all those things go̱r kɛn ɔ the population census dee jɛ kɔn thuk. So mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi dee kueny kua̱r dee ku la̱t kɛ jɛ dee jɛ kulɛ guic. But to me, to my understanding, kiɛ wee cä analyze kɛ jɛ, ala kueny kua̱ri mi wee tuɔɔk bi kɛn lɛ la emergency, South Sudan bɛ tekɛ ko̱r. Kä mi ciɛ jɛn, dɔ̱ŋ bi kɛn revert nyɔk kiɛ bi kɛn jak ɣöö ba jɛ päl, ba jɛ nyɔk mi ji̱th jɛ nhiam ko̱r nɛ mɛ cɛ bi tuɔɔk ni ɣöö dee kueny kua̱r dee jɛ la̱t gua̱a̱th mi mɔ ti political leaders tekɛ kä thi̱ji̱n kɛ kɛn iti kɔn dee tha̱a̱ny kɛ mal. Mi jak kueny kua̱r ko ba jɛ cɔl di, ca ci 2018 peace agreement cɛ collapse, kiɛ ci Kiir Mayardit cɛ jɛ yak. Kɔ jɛn ta̱a̱ dan cia liŋ ɛnɔ, ci kɛn party SPLM-IO ci kɛn ba̱ny raar kä jɛn kueny kua̱r ni mɔ. So, which is a very different story, dee tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bee. Anyway, jɛn mi naan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl and report ɛmɛ. Please, mi dɔ̱ŋ ti kɛ question, ti kɛ mi dee comment gua̱a̱th mɔ, go̱rɛ nɔ bi gua̱r, ku video ku jɛ la ku jɛ share kɛ nyɔk bäni, go̱rɛ jɛ nɔ bä dee raan dɛr car dɛr ja thop gua̱a̱th mɔ. Ɛn banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn, jɛn pek lɛr kɔn ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.